hai bai rok phading ke tongte kaisa kothong salena kothmangka doijo hlayusung doijo tamono honsung doijo tamo bahai ke doijo khainai doijo khaidi rokni salayo goba phadi English beke heno patient be patient doijo khaidi hingke phadi omono tui rwksawoi khoroksa belai talented bokrok gnang teacher bo khoroksa onek sinai nungnai borok no bini explain no tui tini sung bo je research khainai mani o doijo tamo abono sukrubai sung kahamke sanani thanglai businani thanglai tai norok ani kothmano naite je bwkha kwlogoi thangyasani sikang norok ani o video no like comment tai share tai subscribe bell icon khaina bagui tapokdi hadi hingke jung khorsa teachers talented bo khorsa research khainai borok bo government school ni jefru retire ngui thangka matrano bo haifino kaisa school bo je kwrui school bo haboinai bo part time heke class khlaio tamni bagai himale bo borok tamo ba doijo tamo bahai tamo sabo success man abono bo research khainani bini markheno sok tongo tai kaisa school para gram hai village so thangai sogoi kebo aro thangai sogoi kangkano ekdom bo kharma sinchasa school ba hamtaya tai chhatra rokni dress rok ba se poriskar krui tai master rok bo obihela aba hai jaga o kaisa bo thangai sogoi soginai bo kaisa class o habai joto student no ringkha ringinai bo belai no kaham ke saka bumorok sungbai kya tai khoroksa no bumo sunginai bo bini khata o khlaioi sinani nangkha tai hake suite hingkano bo kaham sate hingkano bo solani rang 100 taka ti khlaioi bo chocolate pai na haroi bo chocolate kaisa pai tu buoi tai table bera baioi bo kaisa ke chocolate yafarei rebaikha a student no chocolate to yafarei ka hapino bo saiklang thangka je ang phai tongo norok chocolate kebo phono ta sakrodi ang ayang kisa baira thang phaigrana baira thang phaioi ang hai habai norok bai malai phepirano afro ang nongno chocolate cha dehini sawano tai norok afro no o chocolate no cha dehini bo kaham ke bujoginai bo classroom ni nongkhorei phaikya tai classroom ni nongkhorei phaioi 10-15 minute bo yang baira o guri tongte ke bo hai a classroom o habai thangka habai thangai nugui kha hamala tamo hamala baksa srai hingka ba chai khibika tai baksa srai hingka ba chana nai tongma jora nugui kha tai baksa srai hingka ba kubuino chaya khoyago twijak no nukha botai afro bini bumu aje student ni bumu no bo suina mani jagao bo kaisa note khlai sikya je bosrai sawi khibika tai bosrai chana nai tongjak babono boni bumu sungini apni baro detail kahma ke list khlaioi sinakha tai bosrai chayakho je bini kok khnaoi bono nasini tongsana bagai aborong ni bumu no bo kaham kana note khlai bini address bini ama babu bebag no bo suina baikha oma heke suina bai paimani pore hingkano bo nogo hiroi thangka bo sudu o school simi oba ke research khaya bo onyo kobama school bo guriui odre pot khlai bo research khainayo tai oba heke khlai naimani pore hingkano 15-20 বছর ni por hingkang kano bo
tamong kha hamala haino hai a school bo phaikya phainai a address bo je asrai rong suina rakmani je chocolate chanai rong ni ba bakhasaya tongnai rong ni borong ni address buma bufani bumoto bo kahanok list khlaina rakjak botai thangai nai teruk teruk khe guri ui khos khlai naikha khos khlai nai nei phurung hangkan tamong kha hamala je chocolate phat phat khugui penye bini ko khnaya borok ni aro malai khebo puila malai mala tamong kha hamala asrai ekdom suak nangkrak hai ka juari tas thangkrak aba hai borok leta pata anginai tongmani bo nuikha tai hanya hai khos khlai rutukte himui thamale te khoroksa chocolate chana naijak te bonugui phuru uspulo aboni nogo bo sogikya aboni nogo sogik purung tamka songsa bisi palang thaya tai bihik dosa asing mililaya aba haike kaglayo bulayo aba haike bo nugikya tai hanya hai bo thangpiruka takisa aboke soi chocolate chaya na singi tongmani nogo thangai sogikya angkano tamo sungui naini male omti phona tamo khlai tong hanai tabu biang hni singi ni male bini hingke belai kheno gwnang ngei thangka tai bo belai kotor no chakiri rok bo mangkha tai orono bo je research khainai mani saimangka je dojo tamono hon tai শুধু abai masa simia tai a chocolate chai pai songnai bobo masa simia tai chana nai drop khugui abo bobo masa simia tai saya na singi tongnai bobo masa simia kobamano je chocolate khugui se rok ngangke bebagno success suksukiwo bo nukha tai je phat chocolate chai pani rok ngangke kobamano palkhaya suak nangkrak bini family ro ekdom thik bigra khangrang tongmani bo nukha tai a phurono bo wansonani ringka je dojo tamno hon tai sung dojo ni gun busuk tong a phurono bo research khlaiui karinani nangkha phadi hingka sung dojo romnani hingke belanyo nango tai dojo ni gun busuk tong noro kaham keno saimangka tai oko thamano khanaui sung tamo srungjanai man hingke omono dojo ni gun belai kheno tongo hunjago tai kokni kok bo sajak tongo never give up don't give up ni sajagui tongo tai sung kuno jese dukhuk mandi jese pono hamya saya ngdi family wo ba walai suglai ngdi nono kaham sanai kebo phono kri ngdi tobo phono nung ajorawo kuni dini kesen tago sidi don't give up tai sung abono phaidi kuno dine phono kesen tago sidi tamo thik tong nini tini belai dukhu kostong tongmani khanani bisingano belai kheno jololo mololo sungsasa bakhja ngai phaimano जों बुनि खुग्राखौ खोनावो सालचाले दिन फायानो नों थिक मतेखे जदि निनि बुखा करा खलाय आसावै निनि धर्म कर्मनो सत्य नों थिक मतेखे बुनि पुनया सामुं सिग्रा तांगिया आबाके थांमां हांके निनि बुखा करा का थांगांके निनि बो सालचा दिन फायनायनो फायनाय बे फायदिं हांके आसा जरा तिखेनो तिनिनि बागै o dojo tamo hon je khoroksa teacher bo research khaimani norok jotono busibai khena tai sing tamo nang hingangke sing belai kheno dojo nango o dojo no sing kaham ke mani thangma hangke sing tabuk sarayo so sukri phuno sing bura ngi phuno sing suk phainini phainai tobo salchani ni sal ingnaino ingnai asuk sawinyo nor jotono kaham tongdi tai mohai samung kaham bo khlai phunuk di je nini tomung no nugui joto lukurok ogyaui ma srungnatei asuk sawinyo jotono no hambai।